Mutaahi wangye kandi tutyo nitugyenda omu maisho nk'oku naakugambira ngu turiyo nituza kubuganaho ba producer eshaaha egi turi hanuya omu massive kandi twineho producer Hero nawe ku nagira omugisha kureka natugambira nkabo nk'abakuziteera twine nawe atugambire embeera nk'oku eriyo netambura aha kyeshongoro kya Born in Africa. Twakwakiira omu puroguraamu Omuneneserezo. Amagara gawe boss? Amagara ni marungi Toine nshonga? kandi mwebare okusitaayira mukatwijukaho kuba naitwe nituba twine information etakushushana So mwatahira tutakushushana namufuna ideas nyingi kandi mushanga mwihemu eki mukwenda. Amazina gawe? Amazina ni Iraka ni Hero Beats straight outta Massive Records ekyo nikyo kiyungu. Massive Records turi omu kiyungu. Twenda kumanya eshaaha egi Born in Africa nobaasa kugyereza comment ki aya Eddy Kenzo, Bebe Cool na na Philly Bongole Lutaaya omugyenzi aba aya Kyosongoraza n'abandi bakakigarukamu. By the way hariyo na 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 Bruno K hariyo na na muzeeyi wa Kazi ishe wa Fresh Fresh Kid Daddy. Fresh Daddy. Eh, so ekyeso Producer. originality neguma eri eh, ekintu ekikuba kyabandize nikiguma kiri original ahakuba hati bari nabiija nibaija omu roots zorya ekikumanyisa ngu nobu wakora ekibonere ekirikushusha ki nibagira ngu okakopa nanka ahakuba kiri n'ekyabandize ahakuba idea yoona neeba nebesinga ahari kiri kwonka waaba nohurira hati nka production ya Eddy Kenzo okahurira neriya noorekurugiirira kiri obwire obu kimazireho n'ekintu ekitwireho n'ekiira ahakuba nyowe naanye ndikuzaarwa nkakishangaho so waahurira oku yaakikozire ekyagarukiremu kandi nooreeba hatariho improvement y'amaani ahakuba hati nkaitwe ba producer nituba nitu expectinga kugira ngu hati obu kiri kisya kize kikukiraho. Hariho nk'ekyeshongo ki Chameleone eki yaagarukiremu akaba akikozire enyimaho yaija yaakigarukamu noohurira ngu at least hariho entaaniso neeyoreka ngu kiri kikaba kiri ekya old model now this is a new generation so naanye nka ninye expectinga ngu kikabe nikikiraho. Yeah. Ah, nooreba ngu ekikuburamu omu audio egi niki? Nka So producer. ekinkureeba nooreeba production nigo agari amagezi gagaitsirwe abantu barengire ahari babiri kwonka okukira nibo abari babiri omuyimbi omweshongozi hamwe na producer so ninteekateeka ngu maybe ahabw'okugira ngu bakaba limited ahakuba noreeba ekyeshongoro kyaba kyakozirweho tokaakora kirengire ahari ekyo na waaba nookora instruments nooba oine kuselectinga kureebeka ngu zaaba related na kiriya tibyayahukana munonga ahakuba n'eri redo ninga shi obumwe nibaba nibazeeta covers so ninteekateeka nti obuzibu nibubaasa kuba bwarugire aha kugira ngu bakaba limited kugira batakaatamu ekirengyesereize. So kyareetera ngu instruments, sound selection y'ebivuga yareetera baapima baashohoza ekitari ekitari aha murembe ogwa hati bayenda kishushane na kiri. So still n'obu kyakwiza n'obu wateera na wateera music eriho hati eya Eddy Kenzo okahurira sound yaayo na instruments na production noohurira ngu egyo egarukire ahansi. Kandi ekireetsire yaagaruka ahansi n'okugira ngu nenda eshushane na na kiri eki yaakopire. Yeah, nyowe nikyo nkureeba ngu kiri nk'ekiine obuzibu aho. Okay. Ah, nk'iyo nka producer twaki- wakigamba twakihurira twine enteekateeka ez'abantu batarikushushana iwe ariyo naareeba eshaaha egi. Ah, nitwenda kumanyaho ah, omu western region ni muntu ki ayaakubaasa kukisitamamu akagira ati naanye naabaasa kukyeshongora? Eh, iwe okureeba. Twine ba legend baitu abatwire nibateera reggae music ahakuba hati noora omuntu arikuba ari omu reggae naaba nazaanira gye omu kintu ekyo Born in Africa nk'oku kiri it is a reggae song so nenenda omweshongozi nawe arikuzaanira omuri egyo tokureeta wa dancehall okaba niwe wajwekamu so omuri abo twinemu Rasta Charles I know ngu arabaasa kukora ekikukiraho then twineho muzeeyi waitu Musyo mutabani wa Bwogi nawe ka na performinga kurungi omu reggae style kandi hariho n'ondiijo mutsigazi oba akaza ahi bamweta Ravita King tinkumanya ogwo omutsigazi ahi yaagiire n'abandi barimu kwonka nyowe nkaanye ninteekateeka ngu abantu baaza omuri eki ekintu nibabaasa kukora ekirikukiraho. Noogira ngu baakubaire nibakigarukamu omu rurimi orujungu nainga basobola kuba nibakiteeka omu rurimi orwaitu orwa western? Kurugiirira ekyeshongoro nk'oku kiri, baaba nibenda ngu bagarukemu ekyeshongoro ky'omushaija bakireke nk'oku kiri. Kwonka hati nk'okukyozya hati waakihindura n'obumwe oshanga na ideas zaaba ezindi, kyahinduka omuringo gwakyo. Ekyaba nikigyenda Kabale hati mwakihindura mwakitwaza ogwa omuhanda ogundi. Kwonka nyowe nkaabaire ninteekateeka baakozire covers zaakyo bazireke nk'oku ziri. Oihireho kugira ngu omuntu aine feel yeye, buri omwe aine feel yeye oku akukyeshongora. Na notes na chords, buri omwe oku akweshongora eiraka rye, buri omwe akitware nk'oku kiri omu language yakyo kwonka kandi batakakindagutura. Nikikuruzinga value. Neeba etakiri born in Africa, neeba yaaba ekyeshongoro ekindi. Mutahi wangye, kandi ijuka ngu twine Hero hanuya omu Massive Record, nk'oku yariyo nakusoboora omu nteekateeka ze, kandi ekyo nikyo yabaasa kuba natugambira. Twagira ngu katwike omu baproducer abakuba nibamumanya, abakuba nibateera ziri za lyrics za kick za nibo bakubimanya aho. Nikiba kiri kirungi kugira ngu naitwe tubaase kuba nitumanya ekikugyenda omu maisho. Ningira ngu kangaruze omu studio, kandi nza kuba ntakurengaho hanuya, ningira ngu egi Born in Africa twabaasa kuba nitugireeba, twagimanya, twagyetegyereza. Ningira ngu abantu abu bagambaho, Musho, Matt Henry, banankogu, otekeho Rasta Chazi, otekeho Lavita, abo bagamba kugendera omu nanka egyo omuri egyo T Paulo, nimwe mubasa kuba muri okwe mbe nimwesotinga. Kandi kutwakufuna chance, management yatwikiriza, tubasa kuza kubatayayira na tumanye enteekateeka zanyu, tubasa kuba nitureeba mwana mubasa kwesongora ekyesongoro ekyo kya Born in Africa. Otakarugaho, kangaro omu studio.